Sevgili izleyenler, havaların ısındığının ve ilkbaharın geldiğinin belirtisi olan Cemre bugün havaya düştü. Arapça kökenli olan Cemre sözcüğünün sözlük anlamı kor, yani ateştir. Halk arasında ise sıcaklığın artması olarak bilinir. Cemre'nin ilkbahar başlamadan hemen önce 7 gün arayla havaya, suya ve toprağa sırasıyla düştüğüne inanılır. Bu düşen cemreler sayesinde hava, su ve toprak ısınır. Halk arasında cemre düşmesiyle birlikte Hıdrellez ve Nevruz kutlamaları başlamaktadır. Cemre düşmesi Türk kültüründe de önemli bir yere sahiptir. Kültür ve edebiyat alanında kendine yer bulmuştur. Osmanlı zamanında divan şairleri cemre zamanlarında önemli kişilere övgü şiirleri yazarlardı. Bu şiirlere Cemreviye denilmektedir. 20. Ayın 20'sinde. Bugün ayın 17'si. 17 üç gök olmuş. Birinci cebere 20'de geçir. 25'de de bir geçir. Mardın 4'ünde 5'inde de 3. gelir son. Mardın 20'sinde bahardır. Ha. Ya nasıl? Havaya düşürdü. Tam da hava buze, bir de şey ağaca. İlk önce şey buza. Üçüncü ağaca. İkinci. Üçüncü son hava bahar olur da. Valla 3-4 aydır böyle devam ediyor. Bugün de 3-4 gün zaten havalar güzel oldu. Ermeye başladı. Eriyor zaten, hep sel damlıyor zaten. Yavaş yavaş bahara yaklaşıyoruz, evet. Az bir zaman, bir sonraki ayımız kaldı zaten. Bugün cemre havaya düştü, evet. Daha inşallah havalar böyle gider, ısınar. Evet, kışlarımız uzun geçiyor. 6 ay falan geçiyor zaten. 3-4 ay yazımız var, 6 ay kışımız var. Ya böyle işte, alıştık. Kış bu memlekete yakışıyor mu? Evet, yakışıyor bu memlekete. Yani kar olmazsa, şey olmazsa tatlı tuz olmaz zaten. O bir tarafta karlar yağıyor, millet dışarıya tükendir ama biz... Alıştık artık bu havaya. Bizim için kış daha güzel. Kar, hava soğuk. Cemre 17 ve 20 Şubat tarihlerinde havaya, 26 ve 27 Şubat tarihlerinde suya, 5 ve 6 Mart tarihlerinde ise toprağa düştüğüne inanılmaktadır. Halk Cemre'nin düşüş sırasına göre önce havanın ısındığına, sonra su ve yerin ısındığına inanır. Ancak bu coğrafi bilgilerle çatışmaktadır. Çünkü güneş ışınları önce toprağı ısıtmaktadır. Yerden yansıyan ışınlar havayı ısıtır.